Hey besties and welcome back to my channel. In today's video, I'll be showing what hashtag real K-pop music is. This is just what I consider to be the best K-pop songs within their respective concepts or sounds. Please don't take this too seriously, it's just my opinion. Now, let's get started with the video. 지금 나를 잡아 아니 나를 더 savage. Get me now 이제 내가 너를 잡아 now I'm a savage. Zimzalabim zim zimzalabim zim zimzalabim zim zim Zimzalabim zim zimzalabim zim zimzalabim zim zim Zimzalabim zim zimzalabim zim zimzalabim zim zim On by the music 구해줘 cause I'm risky 외로운 힘이야 수많은 이름들이 온 힘을 다해서 울리는 목소리 Mystery 몰라 아직 나는 몰라 기본 사강 공식 사람들의 이별 공식 Hysteria 우리 real vibe killer Simon says 우리 real vibe killer 다 똑같지 재미없잖아 Don't mess up my tempo 들어봐 이건 충분히 I said don't mess up my tempo 그냥 얘만 훔칠 beat 어디에도 합술 리듬에 맞춰 1, 2, 3 밤 향기에 또 취하고 멈추지 않아도 돼 stay 더는 움직일 수 없도록 더 천천히 너를 애태우게 할 한계 없이 독 빠져들고 싶게 할 너의 심해 및 그 고요를 깨운 나 And go like a crash 전부 훔치고서 미치게 한 stage And move it like a glitch Don't go no fake it 너를 알게 된 후 매일 기다린 phone call I got to
the end of the video. I hope you all enjoyed. Please like and subscribe if you'd want, and have a good day. Bye besties.